Music on the radio now. Music creep on the radio now. Music creep on the radio now. Music creep on the radio now. Philanthropien dit que le plus grand remède des remèdes, c'est la parole. Étant donné que c'est la parole qui a créé le remède. Merci et bien des choses à vous. Un proverbe philanthropien dit que si le serpent n'avait pas de pattes, ben il ne se serait jamais déplacé. Merci et bien des choses à vous. Un proverbe philanthropien dit que dans certains domaines naturels comme spirituels, la mort n'est pas forcément un mauvais présage. Merci et bien des choses à vous. Un proverbe philanthropien dit que quelle que soit la faute ou le péché que tu as pu commettre, lorsque tu demandes pardon à Dieu, Dieu te pardonne. Car un autre proverbe philanthropien dit que quel que soit ce que tu demandes à Dieu, Dieu te donne. Et Dieu n'a jamais refusé quoi que ce soit. Merci. Un proverbe philanthropien dit que si la couleur noire était vraiment une couleur, la lumière blanche n'aurait jamais existé. Car un proverbe philanthropien dit que la lumière blanche, c'est la composition de toutes les couleurs. Merci. Un proverbe philanthropien dit que à force de péter la forme, tu finiras par chier l'inimaginable. Merci. Un proverbe philanthropien dit que il n'existe pas des jours
réservé uniquement pour Dieu. Un proverbe philanthropien dit que la personnalité de la personne morale se définit ou se détermine en fonction de la personnalité de la personne physique qui la représente. Merci. Un proverbe philanthropien dit que il ne faut jamais pisser contre le vent parce que lorsque tu pisses contre le vent, eh ben tu te pisses dessus. Pourquoi se compliquer la vie? Un proverbe philanthropien dit que lorsque tu profères un blasphème contre Dieu, eh bien, cela signifie que tu profères ce blasphème contre toi-même. Étant donné qu'un autre proverbe philanthropien dit que Dieu et le diable sont avant tout toi-même. Merci. Un proverbe philanthropien dit que un État ne pourra jamais devenir chrétien mais si sa population est orthodoxe. Merci. Un proverbe philanthropien dit que un enfant qui vient de naître n'est pas forcément saint. Car un autre proverbe philanthropien dit que la sainteté d'un nouveau-né se détermine en fonction de l'état d'esprit avec lequel ses parents géniteurs ont fait les rapports sexuels qui lui ont permis de venir au monde. Merci. Merci. Un proverbe philanthropien dit que Dieu Tout-Puissant est un esprit universel et il n'a pas de religion particulière. Merci. Un proverbe philanthropien dit que si tu sèmes le mal, tu récolteras la malédiction. Merci. Un proverbe philanthropien dit que si tu adores Dieu plus que tes parents géniteurs, cela signifie que ce n'est pas Dieu que tu es en train d'adorer. C'est plutôt autre chose. Un proverbe philanthropien dit que si le bon Dieu avait créé les hommes avec deux oreilles pour le plaisir, eh bien, il aurait créé aussi une oreille au-dessus de la tête pour le plaisir aussi, juste pour le plaisir. Un proverbe philanthropien dit que ton propre et unique sauveur, eh bien, c'est toi-même. Un proverbe philanthropien dit que si tu sèmes le bien, tu récolteras la bénédiction. Merci. Un proverbe philanthropien dit que lorsque tu manques de respect à tes parents, cela signifie que tu manques de respect à Dieu. Un proverbe philanthropien dit que pour qu'un État devienne laïque, il faudrait que sa population le devienne d'abord. Étant donné que c'est la population qui fait l'État. Sans population, il n'y a pas d'État. Donc, si la population est musulmane, eh bien, ce n'est pas l'État qui deviendra chrétien. Merci. Un proverbe philanthropien dit que tant que la pensée sera créatrice, eh bien, la parole sera toujours obstétricienne. Un proverbe philanthropien dit que sur le plan spirituel, la mort n'existe pas. Merci et bien un proverbe philanthropien dit que le rêve est le moyen qui te permet de rester en contact permanent avec le monde des esprits. Merci et je vous souhaite amour, gloire et bonté, le bonheur éternel.